Iti maysa nga aldaw nakita ni Juan nga agturong ni Jesus iti yan na. Daytoy ti kordero ti Dios a mangikat iti basol ti lubong kinuna ni Juan. Isu daytoy ti sarsaritaek idi kinunak. Sumarsaruno kanyak ti maysa a tao a natantanok ngem siak. Taaddan sakbay anayanakak. Jakpay maikari, jakpay amammo. Jakpay amammo idino si asino. Ngem imayak amamunyag iti danom tapno ipakaammok iti Israel. Dayto iti pammaniknek nga inted ni Juan. Nakitak ti Espiritu Santo a bumababa akas lakalapati manipod langit ket nagdisso kenkwana. Jakpay ammo idi no si asino ngem ti Dios anang ibaon kanyak amamunyag iti danom kinunana kanyak. Makitam to ti Espiritu a bumababa nga agdisso iti maysa a tao. Daytoy ti mamunyag ti Espiritu Santo. When nakita kun daytoy ket paniknikak kada kayo nga isu ti anak ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nya tinagan dagiti ramay tayo. Tanga. Tambo daw. Anya, nagmadimo data. Damdamo pa lang tambo do. Tangan. Kikit. Tangan, tamudo, pasungadan, pasilawit, kikit. Nada, tangan, tamudo, nagtinga, dumdum na, kikit. Ay mo ti, kuha tayo, ti kano kalilinisan, kin kagagagutan nga, anya ti kalilinisan kin kadadalusan nga ramay. Kikit, aki kaya nang agdagidug ko, adagkurikor, kaya maya tatangan. Ngan ko nada, ni ti mangitad ti direction, usually katamudohan. Kakunada, ni Juan mamunyag, kasla tamudo. Ada teacher mi idi jay nga nalaing, mestro mi idi bagyo idi, mestro mi pa idi ICST ta exigit isuna. Agklas-klase kami, ada third eye na. Numadamag klas-klase kami, ito no kwan, dakam ngamin, agkakaeskulaan kami, first year to fourth year. May sa klase ta, ada cycle na, dahil ko synoptic gospels, Matthew, Mark, Luke, tatangatawan, Matthew kayo, tiba, adalin nyo, agkakaklase kami amin, ito no next year, Mark, dakam amin, ito no next year, ay following year, Luke iso nga no, ag-regency ka, normal ka, ma-out of cycle ka, orayum to, kasi ay. Kung nag-klase kami, ito ko, the third eye na. Ito no kung kunana, ito doon na jilikod. Oh, we have a visitor. Kunana, ada ka no magna nga nakapuraw jay, amoy jay ICST ka, adote alalya ko na data, Campo Santo. Campo Santo ka na, oh, we have a visitor. Kung na tumalyaw ka maming ka, awam mo. Ito no kung pagamuan ka, oh, somebody sitting beside you. Kunana ka niya ka, sumgar pa yung seminarista, ada ka no bakanting at ada ka no magkatya ka mo no, kung kunana laeng, ito doon na, oh, somebody is visiting. Inta nagbutan daw ako kin manang janit at dagtugtugaw kit kaluumag damo la. Kakunana, ito do, titrabaho na dito ito do, han? Kanihuan nga mamunyag, kasla ka no tamudo. No ito dok di box. Nya tikitaan nyo. Oh, jibak saan? Hanga dato'y tamudok. Ta dato'y nakumpay. Nakumpay. At the ex na. Nakumpay kin na tagbat agar arami dakti sunay no itudok na pan. Kaniwan amamunyag, haan nga para kanya na, dahil inaramid na. Intudo na laeng, no sinoti umay nga natantanok nga misuna. Bunyagang kayo ti danom kunana ngem datoy natantanok ngem siak bunyagan na kayo ti Espiritu Santo into do na laeng ti dalan dadtuyen kunana daytoy ti kordero ti Dios amang ikat ti basbasol ti lubong kakuna ti Dios kanyak kuna ni San Juan ni daytoy na detalya daytoy nga ebanghelyo anya ti kunana ay mamunyag ka ti danom kunana kin San Juan addanto kalapati a bumaba iti maysa a tao hanang ammo ni Apo Jesus
Isunto ti mamunyag ti Espiritu Santo. Kaya napasamak, di mo di nabunyagan ni Apo Jesus ka, at dabi mo ba nga bilit niya? Ay nga bilit? Kalapate. Inya ti simbol ti kalapate? Kapya. Love. Kada kayo may dinabunyagan kayo, anya mo ti bimma ba? Martinez na tao, marawit-wit ka garod. Chismusa. Uno sa laksak, malas. Di mati sa laksak, no? Dito, aguni ka. Wow! Kunayo amin. So, ano, malas ka, biya. Mangtid ka ti mamalas sa laksak, siguro dinabunyagan ka sa laksak. Uno mahilig ka karne, uwak. So, dinabunyagan kayo. Ni Apo Jesus, kalapati da kayo mat. Sa ludsudin yun tuman, no, niya tinaibunyag kanya sa laksak, no, uwak at mangarni nga rod. Kunana, bumabanto ti kalapati, isunto da ita ti mamunyag ti Espiritu Santo. Kunana. Kapadasan tayo nga tutukan no sino ni Juan. Since the beginning, idi pa ilaang maisikugan ni San Juan, ni Elizabeth nga inanan, isagana nanto na ipaltiingan nga iso ti mangisagana ti dalan. Iso nga ti inubobra ni Juan nagyan ijelet ang nangisurusuro anya ti kunana agbabawi kayo ti basbasolyo paluntagen nyo ti dalan dagiti abot-abot pa dagiti bay turturod mapalanas danto dagiti kilo-kilo ma-street danto ta umayen kunana. Iso nga sinaludsod da kin ni Juan si kakaditi Kristo kunada. Napandagiti tattao na imbaon dagiti Pariseyo kada mamestro tilintag. Kunada kin ni Juan, si kakaditi Kristo, haan. Sumarsaruno ngem siyak tinatantan ok ngem siyak kunana. Jak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na. Dayjay ti kinapakumbaba ni Juan, haan na pulos nga inikkan ti merit di bagina iya inobra na. Siyak tinangisagsagana ti pagnamong insan, an nga kinuna. Kaya di magkanya tayo, ti tendency ti tao, tuladin tayo kuman ni San Juan. Nga amin man nga aramid tayo, balay gi. Dagiti success tayo. Dagiti pakaitanukan tayo. Isubli tayo kumaman kanya na. Kaslakin ni San Juan nga, haan man nga para kanya tayo. Uwan aada, no inikan na kangarod ti talent. Well and good, nasayaat. Inikan na kati give mo, trabaho, adal, uwan nasayaat. Inikan na katilaing mo ag-business, uwan agtrabaho nga bumanang kamot, uwan nasayaat. Ngam ti kapipintasan nga aramid, nga kasla tuladen tayo, kasla kin ni San Juan, anaya di jay, para kuma kanya na. Maidaydayaw ti Diyos, di jay kuma. Amin nga aramidon tayo kuma, pakaidaydayawan ni Apo Diyos. Amin nga balay tayo. Wow, maidaydayaw ni Apo Diyos. Never ang ibagatay. Hindi yung iminti kamali tayo no daduma. I-claim tayo mutan, nga tayo mutan ti mangisalakan ti lubong. I-claim tayo mutan, nga tayo mutan ti misayas nga kaslaga pukingkan ka. Wow, nagbalbaliw ti lubong. Apaya, ako laytak ngamin, lektorak ngamin. Wow, nagsyatin. Siyak ngamin ti paday. Graraman. I-claim tayo mutan, haan, dakkel akamali day jay. Ni San Juan nagdakkel ti akem na nga nangisagana kini Apo Jesus ngem kunana ti kinapakumbaba na haan asyak ti Kristo. Jak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na anya kinapakumbaba ngem dakkel ti insagana na. Kano kasjay ti no naununeg sa bagay di ti level ti pamati ngamin di yayan. No naununeg di pamati mon isu di yayan maiklaim mon nga para kini Apo Jesus aminan. Gure ta pintas mo, day ta gwapo, day ta sirib mo, amin-amin mo, isublim kanya na, no naun-unagan di pamati. Ngam no tipay la, adda ka pala di pinaka-basic. Nga palakpakan na kami, mat aapo, narabaw. Donated by, unana ko natibedad kulong, kanas man, ikamay sa nga tugaw ko donated by Janet Aquino Gitba. Umaya mo't, but medyo narabaw pa'y. Kasla datay pa'y laeng ti mapadpadayawan day jay. So di kung kunak already ma-estimar di Sibilya.
Di nagdonar di ori man ni Mayura. Ito'y di nagdonar di simbaan di jay. Kaya mo ta yaramidang kamot ti bulto di jay nga ti kabil ta kerupam kuno. Oh, padasem kuno. Kabil tayo mo ni mampasing ko majirupa di may sang anghel ko. Wow, pasita yo. Aja kahaan awan problema di jay ngam di jay no daduma. Di level ti faith. No ti kaya tay pailaeng ka datayo ti maitantan o kadagiti grasya ni Apo Dios kanya tayo. Paunugan tay pay. Kurang pay. So kita nyo dagiti agdondon na ito no daduma handa pay kayat nga i-mention. Apa yan nakaunugan di jay pamati da. Kukunak mo, we have to pray. As a community, matangka mo nga i-mention nga donated by one no, ang ikararagan tayo. Taapaya, obligasyon tayo mo timang ikararag kadakwada. Handa kayat ko man mabalbalin, hamo nga i-mention, hanyo i-mention tinagan. Taapaya, haanin nga masapul at dijay langitin. Dijay na ununagan dijay. Dijay na umunagan dijay pamati, no medyo makakaslakin ni San Juanen, haanin nga maimirit para kanya tayo. Maimiritan para kini Apo Diyos. Iso nga ni San Juan, kunana, nagmayat niyang bagada. Kunana, ay di damagan dano iso ti Mesias ka. Haan. Diyak pa'y maikari nga manging warwar ti kordon ti sapatos na. Malagip yun, DJ kwa. Dijar aramidan tayo ti Palm Sunday. DJ Domingo Ramos. Malagip yun, maibasa DJ nga, sumrek ni Apo Jesus, ije Jerusalem. Anya ti naramid dagiti tatao. Nagala dati Palma, in yokurad da dagiti, kagayda, in warwaragawag da, hail our King, dahito iti arimi. Kadigan na niya nagluganan ni Apo Jesus. may sa makalagip, yala principal, asno haan, kaya di ka no maasnaw, hindi ka no sumrek iji Jerusaleman, at dani Apo Jesus iji bukot na, Apo, hindi palpalakpakan na dato yung di arimi, Apo, di asno ka no ti amuna isuna. Ti amuna iso palpalakpakan na di asnaw. Iso nga ang nagtangar mo iji lapayag nan nga, sumrek ka iji Jerusalem, iwagwagayway dadaga iji palmada, ti amu mo iji asno ka isuna. Amok no taga ano iji asno. Taga ano, taga ubog, nariga mo no da kailangan. Isumot ton di feeling na iso mapalpalakpakan. Kakas jemot no daduma kanya tayo, DJ di tendency na kanya tayo. Datayo ti imerit tayo. Na dabalay tayo. Wow. Idi siyak ti principal ije kwa ke pimintas. Idi siyak ti padi imado ti taiting. Dede ngay kala deje imerit tayo kanya tayo. Narabrabaw deje nga pamati. Medyo na kwa pala ang deje nga pamati. Nya ti rumbang aramiden tayo. Surutan tayo ni San Juan. Haan nga para kanya na deje intudo na laeng ni Apo Jesus ngem kalatamudo ko mga haan nga jetamudo ti makita no sinno je intudo na. Kati anya ti deje kinapa kumbaba deje Apo si ka ko mati maidaydayaw. Iti daytoy nga aramidek siga ko mati maidaydayaw. Tata agadurar tayo. Nagmayat nga ibaga tayo no agadurar tayo. Apo agyaman akti 2024. Kadagiti balay nga inted mo kukwam maidaydayaw. Ang ko mga siyak. Italek ko manen king kati 2025. No adda balay gi agsubli ko making ka. No adda failure ko mausar ko mga tibker ko ta umununag ti pamati kanyam. No mahumilyatak. No maitalmegak. Mausar ko mga kinapakong babata adda nga agsubli ak nga agtaliking ka. No agadurar tayo agad dagiti kararag tayo. Italek tayo ti pampamilya tayo. Dagiti mangidadaulo kada tayo. Simbaan kada gobyerno. Tanumari na da ko mga numari na nga ni Apo Jesus ti maidaydayaw ti amin nga aramid. Pumintas ti gimong tayo. Ngem mangrugi akad niya tayo, mangrugi ti puso tayo. Haan tayo makita dagiti nasaya at nga galad aramid dagiti kakabsat tayo. No, haan nga umunag DJ pamati. Tilaeng tao nga nakaunag ti pamati na ti makaapresyar, ti us-usto nga makaapresyar ti kinaimbag ti aramid ti tunggal maysa.
Tinay awan pamati na, dahil agkit-kit at kamali. Dahil amom ni Kuano kunana, narabaw pamati na daytaan. Adaywan niyo. Oy, amom ni Kuano kunanan, madi, narabaw dayjay, narigat. Hampay nga imunag. Kitatata, gadural tayo kini Apo Esos. Itudtay king Kuana ti amin tayo. Italik tayo. Nagmayt nga ibaga tayo, Apo matulad ko kumani San Juan. Sika kumati maiday-dayaw. Apo mapaunag ko madya pamatik. Amin nga aramidag, iti simbaan, iti trabaho, iti pagtaengan, iti sa dino man, maiday-dayaw kumaanagan mo. Kas pa nang iday-dayaw ni San Juan. Ta nagadumot ti mabalin tayo nga pakapalakpakan, nagadumot ti no human level of thinking kumamo di pampanunutan tayo, nagadumot ti appreciation nga itida kanyayo at nagsisiglat kayo mat, nagbilbilibak nga rod ka ito nga parokya at naglalaing. Ngumaang ko mga dayjay, napinpintas no barakin ni Apo Diyos, na may mayat no agturong nga paraking Kuana, dayjay ti kinapakumbaba ni San Juan. Ala dawaton tayo, panang ibabat ni San Juan, isugar nga santo isuna, San Juan. Specialty ko na, specialty ti akem namet, na idumduma ti akem ni San Juan, imay na insagana, ngam never nga paraking ko na, parakin ni Apo Jesus. Kung napili ka mga special, antay nga agawon aja akem ni Apo Jesus. Kasla tayo maasnon nga ti feeling tayo kada tayo mo tumang tangar ti lapayagnan magayam nga dati ti mapalpalak laglagi pun tayo ang adda isuna di kasla di asno ka adda tayo bukot na ada di bukot tayo laglagi pun tayo ang imbaon na tayo laeng intalek na tayo laeng inted na laeng dito nga mission kanya tayo kaya nagmayat ang parakin niya na alakakabsat dito yung santon amisa ikararagan tayo ti nga lubungan tigimong tayo nagitisisa tayo tisimbaan tayo, no niya ti panggap na. Nagmayat kumamo no da tayo, anya ti mission tayo, no makaitudo kay kumamo ti maysa nga kabsat mo ko, umasidag ka kini Apo Jesus. Babaon ti kasaya at ti kananakam. Babaon ti nasaya at nga pagpatulag ka, adamot maysa, nga naiguyod mo nga nagsubli kini Apo Jesus. Kasla ka mula San Juan. No adaga po ti kinasayaat mo na tulungam ka maalo ko jeri na nga agsublikin ni Apo Jesus. Intudom kanya na ni Apo Jesus. Di kasla ka San Juan. Ngum na pinaksyat mo dagiti tattao. Imbes nga umasidagdagin Apo Jesus ka binugaw mo maida. Anya ka nga kasla ka banbante amuyo banbante. Di mo ti banbante ka pagpaswag. So nakasla ka banbanti sumungsungat ka nagwawarada so kabukbutan scarecrow so garon nga scare adayay kaysa nga nagmayat ano adda maguyugoy mo nga maysa kamang ti pamilya mo no saan nagsublikin ni Apo Jesus ti mission mo kasla mo ila San Juan naladawaton tayo ti panangibabaet na iti kararag tayo sapay kumata kuna tayo maidaydayaw tinagan na agsubli ko maaming kayong Kuana